Kalata inachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano? Achimwene anga, zoti ndakupukwani kwambiri ndiye sindidzasiye kukamba. Kaya muli bwanji anzathunu kumangalandeko kuno kwanu? Ayi ndithu, tikadapuma mwene, masiku akumapita basi, ndipo sitikudandaulanso. Kuti tidandaula bwanji? Ulendo wina uliwonse akhweze buses akutigwira dzanja kuti iyayo bwande, sitampa yokha ndiyi. Achimwene anu mwalembere kalata, ndimamuuza na magetsi wangayo kuti komatu ukambamuona mtima munthu ukakwera basi zakhweze, ayi ndithu, umakhala kuti wapanga chisankho chabwino pa ulendo wako ndipo uyenda mopanda cheucheu. Maulendo apa basi ndi basi zakhweze umakhala wotsimikizika kuti sukutaya nthawi, chifukwa kukhwezeku kuli anthu aulemu oyendetsa basi awo, odalirika ndi odziwa ntchito yawo. Musabata imene achimwene kwachitika ndithu zinthu zambiri, zina zokhudza mademo amwene. Anzathu oyendetsa mamini basi, mashoveri, anyamata apachitseko, makosana ujiya anakwiya kwa basi, ndiye sizinali bwino amwene. Apa ndi pamene nadziwa kuti komatu zimangono kuchitika, koma timba samachepa ndi mazira ake amwene. Anang'ang'ala anyamata. Ndikudziwa kuti mwina mukufunsa kuti, "Ah, nangeni ake amene basi wabwanji simunawatchuleko? Kodi iwo sawapanga nawo bizinesi yokhala yawo?" Ii, kaya amwene, pena pakezi madzaonekanso ngati mwina wake makosana awapanga nawo, koma machita mwakachifinyira kwauza anyamata awo kuti makosana tiyenaone adzazolowera, koma musanene kuti ifenso tili momwemo eti, ina yake tizikhala ngati sitili nanu limodzi. Ndiye zinali bwino achimwene. Nkhani zake ndi zamuliritu, wavuta kuno ndipo aliyense sakufuna kubetsa. Zina zimene zinaperekedwa ngati zoyenera kutsatira, ena akebe akuona kuti iyayi, ndiye tikupanga chani? Tizingokhalira kuyendetsa mipando? Nanga tipanga bwanji kodi? Kumvetsera zifukwa zawo zinali zomveka ndithu, komabe nanga tipanga bwanji? Muliri wavuta amwene, ndi aliyense akuyenera kuti pena pake amange malamba basi. Sindikufuna kukhazikika pa nkhani zawo zimene apangira zipolowe kani mademo, koma ndimangofuna ndikuwuzeni achimwene kuti izetu kwathu kuno zalawira kuchitika mu boma la Magayewa, ndipo ichi si chizindikiro chabwino, ofunika kusamalitsa ndithu. Posachedwa apa pajanso mavenda anali nawo awo mademo dzulodzuloli, nawonso matourist oyendayenda mwanji wa mwandida anali nawonso pa mademo awo okhudzana ndi nkhani yakuti kaya kuti yotseka mabala mwansanga, kaya kuti chiyani, kaya ndalama sakupanga, kaya zuma. Ndiopsa kuti koma kuti sitibwereranso kume kuja kumene anthu amati akangodzuka imakukhala ya hey hey. Nakuzanikatu ulendo wina wake achimwene kuti kwathu kuno ayambapo anthu kutopa, ndi akatopa zinthu sizikhala bwinoyi. Zina mwa zimene zikuchitika ndi chizindikiro choti zinthu pena pake mabwana sakuzionera patali, akuyenera aunguzenso kuti kodi chimene chisakuchitika ndi chani, nanga tingapange bwanji? Ulendo wina wake ndadandaulapo achimwene za thamo limene lili mwa ena mwa atsogoleri athu, thamo limene lidachititsa ena ajanso kuphwafamuka, thamo losafuna kukhala pansi kukambirana ndi ena ake akamadandaula, thamo lomati, "A ah, zilibe ntchito zimenezo, alibe ntchito amene wasiyena amwene, amachita zawozo." Ndi thamo limene lidapangitsa makosana mtambomtambo kuona zosaona, anangozindikira moto wakolera paliponse, china chilichonse chili balala. Ndimamva chisoni kuti mbiri nthawi ina yake imatha yokhalanso kudzibwereza. Mmene makosana mtambomtambo anadutsamo ndi kugwa chagada, ndi momwenso makosana enawa ayamba kuyendamo, ndipo kupanda kusamala wina wakadzazindikira atagwa chagada. Mfuwu uliwonse umene anthu akulira sizimafunika kutseka makutu, zikufunika kumva kuti kodi nchifukwa chani anthu akubangula, kodi nanga tingawathandize bwanji? Koma zikuoneka kuti ana akamalira sipakumakhalanso munthu oti akhoza kupita ndi kukakumana nawo ndi kufunsa kuti, "Aa, tafotokozani, mwati vuto ndi chani kwenikweni? Okay, chabwino, titere titere komanso titere, tione kuti zikhala bwanji." Mashoveri akamapempha kuti akuluakulu ofunika kutsitsa mafuta awa, mwina mwake nafenso tione kuti tidzilirira pati, pakuyenera kukhala wina wake omvetsera amwene, osati wina wake adzipita kwa munthu wamkulu ndikukamuwuza kuti, "A, ndi zosatheka zimenezo amwene, mafuta sangatsike, koma tsitsani chimanga basi." "Oh, okay, tachita kafukufuku, tapeza kuti chimanga ndiye choyenera kutsitsidwa osati mafuta eti. Okay." Kaya zawo anthu akutauni wamwene, ife kumudzi kuno dowe ndiwo idamuyamba kaleyu. Kuno kuchikumbeni vuto kwa ife sichimanga chimene atitsitsiracho, ayi ayi, tikadali nacho achimwene, komanso dowe ndiwo itambayo. Tawoloka, Mulungu anatikomera mtima. Chaka chino kuli mmera osati sewero. Koma kwathu kuno matransport ndiokwera. Loko pofuna kupita kuchipatala sitikukwanitsa kukwera matransport, tikumayenda wapansi mtundu wautali, kuonjezeranso matenda. Mafuta akanatsika. Koma ndikudziwa mwina make ukumadzifunsa kuti kodi bwanji mwati anthu amafika potopa, mmatanthauza chani pamene paja? Zikuoneka kuti anthu adalonjezedwa zambiri amwene. Inde, nthawi yachepa yokwaniritsira zimene adalonjezedwa, komabe pakuyenera kukhala chilimbikitso kuti zimene tidalonjeza zikwaniritsidwa. Musati mudandaule. Anthu akuyenera kuyamba kuona zina zakebe zidayamba kuchitika, kuti inde, mwina make ndikovuta pakadali pano kuti chilichonse chimene chidalonjezedwa chichitike mwasangasanga, komabe tayambapo. Chikwangwani ndi chitayikachi, ndondomeko ndi izi tayikazi, ndipo pomadzafika chaka chakuti izi komanso izo zizakhala zitayamba kuchitika. Nthawi yomwe tinkachita misonkhano yokopa anthu idali nthawi yomwe kunja zinthu sizidali bwino, kudali changululu ndipo muliri unali utayamba kale kukhodzokera. Mmene tinkapanga malonjezano, tinkapanga mu nthawi yomwe zinthu zinali zidasokonekera kale. Lero lino mwanje wa ugoloso ndi akafadala akumakhala odabwa tikamati iyayi makosana, zinthu sizili bwinoyi, ndiye zina zimene tinakonza kuti tichita sizithekansoyi chifukwa cha koronayo. Mmesa mudatilonjeza muli mu nthawi ya korona kale? Mu nyengo yovuta ngati imeneyi amwene, anthu akufunika chilimbikitso, apatsidwe chiyembekezo. Anthu omwe awazungulira ochatsika adzigwira ntchito yopereka chiyembekezo koma nyasa, osati yomangonenerana mabodza iyayi. Koma maliziro a ulamuliro wa mtambontambo, anthu adamusiyira chilichonse munthu wamkulu. Anthu oyenera kuthamangathamanga kupanga makampeni anakhala pasi onse, munthu wamkulu deka deka yekha yekha. Leronso pali anthu ena ambiri amene sakugwira ntchito yawo, ndipo onse akungowasiyira kuchatsika chilichonse. Zambiri zayima, anduna akukanika kukankha zinthu, asiyira m'manja mwa ochatsika. Zomwe zija adaona adzadzi zija, ngati ochatsika sayankhulapo, ndikuti basi ena akenso satakataka, apinda manja ali phee. Yobwani zawo zikumayenda basi, bwana akumakwera vimagalimoto vikuluvikulu ndikumati bayibitsa kuti obwande bye bye. Koma makosana ambiri agona. Moto umene udalipo poyamba pano wazilala. Chilungamo chimawawa, koma ndithu nduna za munthu wamkulu zambiri kaya mwene zomanamizana kuti iyayi, pano sitikupanga ndale, tikufuna tipange za ntchito, ife sitidya ndale, ndi mawu ophiphiritsa chabe amwene. Koma lero lino kuti uwerenge nduna za mfumu zimene zikugwira ntchito, 10 sizingakwane. Tsoka ndiro magaya a mtambontambo ayamba kutolerana. Anabushala, koma pano ayamba kuoneka tsopano. Pano avalanso chikopa cha nkhosa. Zina ndi zina zikamachitika ndi akumabwera ngati nkhosa, mvekere pepani itu pepani ife koma tikadalipobe. Chidodo cha makosa na alliance chiumadabwitsa kwa basi, ndipo kupanda kusamala zidzachitika ngati za Manyuwa United, mbidzimbidzi. Anthu oti munali kale pamwamba bwinobwino, tsopano chotsikiraponso ndi chani amangwetu, eh? Ndi chani? Live ndi nchoncho. Long live ubwande. Ata ine.